Fachy, kerych już blank niy ma. No toż mōmy już wnet podzim. I jak to kejsik za starego piyrwyj wylazowali na cesty, na place, na nasze ulice roztōmajte miglance, kōndy, wygejce. Latoś, a i łońske lata to już niy za tela, ale dziyniyftorych jeszcze ujrzi. A boczycie jeszcze naszego szykownego i fest wicnego warszawskigo szauszpilera, kerymu sie zemrzyło we styczniu 2001 roka, Jarymy Stępowskiego? Ja, pewnikiym go pamiyntŏcie. I jeszcze jego gryfne, szpasowne śpiywki, choby ta ô warszawskim szlajfyrzu. No i puszczam maszyneryjõ swojõ w ruch. Moim iskrōm gwiazdy mogōm pozazdrościć. Ôn to śpiywoł pierōnym downo, możno jeszcze przed wojnōm, take ci ale szlajfyrzōw mocka tyrało, tyż kejsik po naszych placach i kole familokōw. Łazili te istne po placach ze tōm swojōm szlajfmaszynōm na puklu i już z daleka szło usłyszeć wołanie: „Noże szlajfuja! Nożyczki szlajfuja!” Zarozki tyż wszyjske baby we tych familokach, wszyjske ci nasze starecki, mamulki i babecki sznupali wartko wszandy po szuflodach i szuflodkach, kajsik we jejich kuszyniannych stołach, we byfyjach, coby nojś bele jake pitwoki, bodzioki, gnypy, chledali we szuflodkach nyjmaszynōw, zuchtali tyż we kastlikach do szycio, eźli niy ma tam jakisik szerōw, nagelszerōw, kere by sie nadowali do szlajfowaniŏ. Nojwiyncyj przi tymu ale uciechy mieli dziecka ze takigo familoka, kere wypolali ze siyniōw ze tymi pitwokami, nożyczkōma w gracach. Już zaś tyn szlajfyrz stawioł ta swoja maszyna, girōm deptoł tako srogo drzewniano pyndala, szuszczoł, szumioł skōrzanny pasek, kery ci mu napyndzoł szmyrgel, kery pierōnym wartko fyrtoł, a spode noży, pitwokōw, nożyczek furgali, pyrskali szarłatne fōnki, cołke sztrale tych iskrōw. Byli ci te fōnki tak gryfne, take ci ale szykowne i blank niyszkodliwe, choby wunderkerce, choby te godne, zimne ôgnie. Inkszym bōł zaś chop, kery deptoł po naszych placach, ale robioł cosik blank inkszego. Ôn zaś wrzeszczoł na cołki karpyntel: „Garce drutuja, garce bōncloki, szkorupioki drutuja!” Abo inakszyj: „Garce lejtuja, stare garce, miski, inksze blaszoki, roztōmajte blachōwki lejtuja!” To wrzeszczeli take wandrowne, placowe ślusorze, blachorze abo szkorupiorze. Tyn czas jeszcze zarozki ci po tyj drugij wojnie światowyj we wszyjskich sam u nos chałpach na Ślōnsku dożywali ôstatnich swojich dniōw poôstawiane kajsik we szranckach stare bōncloki, żuroki, glinioki, szkorupioki, roztōmajte garce, kastrole na pranie, gorczki i pioczki po ômach i inksze litroki, pōłlitroki, co tam jeszcze sie we kuchyniach przidało. Przeca zawdy nasze starki i mamulki tupligowali, iże ino we szkorupiokach udowo sie richticzny ôwiyndzinowy abo kurzi rosōł. Przeca tak ôd zawdy prawili i Luca Ćwierciakowiczowo, i ta Maryjka Monatowo. To ci te szkorupioki spukali sie drugda i w tyn czas potrza było takigo druciorza. Ôplotoł baniate bōnclokowe basisko genau i sztram drutowym neclikym i zaś szło warzić ta nudlzupa na staroświecki szimel i sztrich. Piyrwyj to nasze starki i mamulki mieli radã, a możno tak było lepszyj dlō nich, robić szykowny forant na zima. Nojważniyjszŏ przi tymu była kwaszōnŏ we faskach kapusta. Tela, co przodzi, niźli sie tako dymbowo krowa blank do połna narychtowało, trza było skrōnżać ze dwa, trzi miechy tyj kapusty. I bez tōż tyż szło uwidzieć, jak na sztrekach, ulicach, placach deptoł chop ze takōm krōnżownicōm na puklu. Ale byli tyż i take, kere zycli sie na ryczce kole familoka i doczkali na ludzi, kerzy chcieli ci tako maszyna za pora złociokōw na godziny borgnōńć. U nos na krojce bōł stary Jelonek we diosecko maszkytnym, wicnym, ale i paradnym hucie i do ôd niego tatulek zawsze przismycyli ta maszyna do krōnżaniŏ kapusty. A na ôstatku to my, bajtle, mieli nojwiynkszõ uciecha przi folowaniu kapusty do waski, przi jej deptaniu. I co pora dni łaziło sie tam do tyj piwnicy, coby pościerać szuminy ze dekla na tyj fasce, ôszpluchtać genau dekel i granicioki, kerymi byli prziciśniōne dekle na kapuście, a niyskorzyj szło sie szuknōńć dozoć deczko tyj maszkytnyj kwaski ze kapusty. Starka zarozki tyż dolywała zimnyj, przewarzōnyj. Wszyjske ludzie, niy ino we Chorzowie, mieli rady takich chopōw, kerzy fyrtali tyż po tych wszyjskich placach, po wszyjskich naszych ulicach ze srogim gysztelym na puklu, we wtorym mieli roztōmajte szyby. To bōł już zaś zidlōngowy szklosz. Kej my ino za bajki zaśpikoli, wytrzaśli kajsik szyba we ôknie przi naszym fuzbalowaniu, to zarozki mamulka wołali szklorza, coby ta szyba wrajżōł, podwie niy przyszoł tatulek ze roboty. I taki szklorz mioł cosik, co nōm za blajtla blank niy dowało we nocy nynać, co my ino mogli sie forsztelować, wystawić sie, kej poczytało sie jakeś ksiōnżki ô afrykańskich dziedzinach, ô roztōmajtych ci zabranych Araberach, lecy jakich szejkach, a inkszych takich ausländerskich bogoczach. Tyn szklorz mioł ci diamynt. Przeca ô tych diamyntach to my furt czytali we tych romanach, kej my tak medikowali ô tych diamyntach, doczkali na nos ôdkrywcōw zacałowane światy, dziedziny. Ja, te diamynty przinależeli tak do blank inkszego świata. Czekali na nos, na tych ôdkrywcōw, znaczy sie na nos szpikoli kajsik pod blank czornōm pierzynōm afrykańskij abo indyjskij ziymi. We śniku ôglōndali my, poradzili my na isto ujrzyć te sztramske gałgōnie, halse i rynce afrykańskich abo hinduskich ksiynżniczkōw, kaj te diamynty fejs sie szklili i mechci, a nōm sie zdało, co my sōm jake ksiōnża ze paradnymi hutami, ze pawimi piōrami na palicy, kere sie fest ringujōm ze wszyjskimi naôbkoło ô te gryfne i szykowne dziołchy. I kej po takich śnikach przilazowali my na plac, kaj razinku wprowioł te rōmy, te swoje szyby szklorz, gawcyli my choby zacałobrowane, jak tyn diamyntowy kōnszczek ôstawioł bioło piska na tym szklanym tafelu i ta plata, kej jōm tak ôpaternie klupnōńć, ôdpyrsknie ôd reszty, genau tam, kaj chcioł tyn szklorz. I zawdy to genau prawie sztymowało do rōmy wypraskniętego ôkna. We tych chudobnych, powojynnych czasach ludzie sztiklowali ôkna, szyby we ôknach i było i tak poniykedy, co bez pośrodek ôkna szła piska ze tyj sztiklowanyj szyby. A te szklorze wsmyczali nōm do chałpy, ciōngnōł za nimi letki cuch firnajsu, cuch szklorzowego kitu. Terozki genau już niy miarkuja, jeźli to bez to, co ze kitym była bieda, było go knap, abo skuli ksiōnżki napisanyj bez Ferenca Molnara, Chłopcy z placu Broni. He, he, tam ci bōł taki gryfny klub przeżuwaczy kitu. To te tuste, fetne, miyntke i biołe ciosto zdowało nōm sie czymsik wziyntym, jakimsik majlandym dlō nos, lojfrōw i łebuni. A już zaś te wszyjske ôchętole kaś na szpilu, na AKS-ie abo na Ruchu poradzili ryceć na chopa, kery styrcoł przed nimi i zawodzoł przi kibicowaniu: „A pōnknij sie, mamlasie, bo przeca twōj ôjciec niy je szklorzym!” Inkszōm zortōm chopōw, kery już niy ujrzycie terozki na naszych strekach, uchowali sie jeszcze możno we Świętochłowicach, we Rudzie Ślōnskij kole Grubōw, sōm furmōny i inksze kuczery. Furmōństwo to bōł kejsik fach, kery przelazowoł ze ôjca na syna i dalszy. To ci byli roztōmajte chopy ze szarłatnymi ôd wiatru fresami i kicholami. Po naszych sztrekach, farbanach, frostrowanych ci jeszcze granicokami, po starych holcwegach, takich drogach, kere mieli ci drzewniane koły wtłocane w ziymia. Tymi ulicōma ciōngli ci fury roztōmajte plaskate rolwagi, ciōngniynte bez chyba nojważniyjsze kōnie, perszerōny, ruske kōnie włodzimierske, anglicke sufolki, kōnie holsztyńske ze Szlezwigu, szwajcarske kōnie freibergerske, norweske kōnie ze Gudbrandsdalu, polske kōnie sztumske, sokolske i chyba nojważniyjsze sam u nos na Ślōnsku, brabancke belgijoki. Te perszerōny mieli ci festelnie ôboszyńte szłapy na spodku i bez cōż wyglōndali tak, choby byli ôblecōne we zyjmańske galoty. Krōm furmōnōw abo kuczerōw byli jeszcze przed wojnōm wōzkorze, kere ciōngli swoje wōzki bele kaj po prziłokach i kere ku tymu tyrkotali, hurczeli, kolybali sie na wszyjske zajty po tych bergach na cestach. Wōzkorze to byli nojczyńścij chopy żylate, norymne, ale i dychawiczne, stare, ô posmorszczanych jak rozynka i blank czerwiōnych, szałatnych ausztryngowanio fresach. Dzierżyli sztram ôjka, dyszliki tych wōzkōw, a posprzyk kloty wrzynała im sie parcianno szora. Przed samōm wojnōm to szło jeszcze uwidzieć take ôbrozki, jak zarozki za tymi wszyjskimi furami abo za tymi wōzkami, kere ciōngli wōzkorze, szli i deptali pomaluśku te, do kerych tyn przewożōny towŏr przinoleżoł. Szli i dŏwali pozōr, a kejś coś z tego wōzka abo rolwagi śleciało, to zarozki sprzyntnie zbiyrali wszyjsko ze ziymi. Ale byli take, kere po tym cołkim dniu kuczerowaniŏ szli sakōm pakōm kajsik do kaczmy poblisku i tam dopiyro skazowali, na co ich stoć. Szczalowali jodło, piwo i gorzoła, a kej jeszcze trefili do szynku, kaj grała muzyka, to niyroz muzykanciŏ niy mogli ze granim dlō nich nastyknōńć. Te kuczery już zaś przi halbie, a i z bajnie ze kiszczōnōm kapustōm i kartoflōma wiskali te wszyjske moderne w tyn czas śpiywki i podwiel sie blank niy spalili, niy skulnyli pod stōł. Kożdŏ dzielnica miała tych swojich furmōnōw, kerzy ludziōm wōngle wozili. Jeszcze blank po wojnie, jak jŏ jeszcze bōł szpikolym, to sam u nos byli take wywołane familije furmōńske jak Hample na Bytōńskij, Cioski na Listopada, Wańdlichy na Bismaringu czy Sadowske, Ceglarske abo jeszcze Myrkwy ze Świdra. Nojważniyjsze furmōny, chopy ze nojsrogszōm u nos wszyjskich wziyntŏściōm, nojwiynkszōm zocōm, to byli te, wtore kuczerowali lajtenwagenami i wiedli naszych chorzowiokōw we ta ôstatniŏ droga na smyntŏrz. A u nas we taki wywołany ansztalt, taki zakłŏd pogrzybowy miała starŏ Gabryśka na winklu Grunwaldzkij. Jak jeji kucza zaprzōngnōł do srogigo lajtenwagena dwa, do fest zabranych, sztyry corne kōnie ze szykownymi fejderpuszami na gowach i cornymi dekami na puklach, to aże była uciecha gawcyć na taki pogrzyb. Myrcik, se w tyn czas młody karluś, ze krziżym na przodku, dwa kapistranty, kapelōnek abo i sōm farŏrz, kejnedy tyż możno jake dmuchocze, na tym lajtenwagenie na wiyrchnim gesztelu, na koźle, siedzioł paradnie wywołany kuczer, tyż ci ôbleczōny blank na czŏrno. Po ôbiōch zajtach tego karawanu szli paradne lajchenträgery, sztyrech abo sześciu chopa. Ze inkszych zaś fachōw to byli tyż u nos i to ôd zawdy we wercie stolorze. Sōm miarkuja chyba ze trzech, jedyn na Ligonia, dwōch na Krzyżowyj. Tyż to bōł gryfny fach, kerego już terozki tyż chyba nikaj sie niy nojdzie. Ale abo chopy, kere sie szewiectwym zajmali. Bōł sam kole mie poruch. Wiela ôni sie naflikowali, naflekowali, nałotali tych starych, styranych i zdziadowanych harbołōw, koperetli, lachszułōw, sztibli i inkszych szkarbołōw, kej sklapniynte i pokyrczōne siedzieli na swojich zydelkach przi Dreyfusa, kopydłach ze prawidłami abo pociynglym w gracach i ze teksami, kołkami, krōtkimi szpyndlikami w gymbie. Sōm jeszcze terozki razinku bocza, spōminōm se jednego istnego, kery zawdy ci mioł harboły tak stare, choby w nich jeszcze świynty Józef deptoł. Bez cołke tyż lata nojważniyjsze we wszyjskich lepszyjszych, a i druga i gorszyjszych szynkach, karczmach, kafejach byli haźlikowe ôłmy. Ludzie to ci byli na istno ważne persōny, a wiela szło sie ôd nich dowiedzieć, wiela ône miały do ôsprowki, wiela ône tak na isto na tym świecie przeżyli, to ino sōm Pōnbōczek miarkuje. I to tyż ino tak genau poradzi spokopić tyn, kerymu pōł życio, tak jak i mie, śleciało we roztōmajtych, szykownych i tych mynij sztramskich szynkach, kaczmach, restaurantach. Te klozetfrele, te haźlikowe ôłmy zeszlōndroł, spłukoł wartki sztal historyje. Kej przisoł na nos taki czas, kery my już ci pewnikym i genau utōnkali we haźliku, ale jeszcze do ôstatka niy spuścili wody. Terozki to te wszyjske haźliki we nojgorszym razinku gospodzie sōm szykownie wykachlikowane, wyglancowane, choby we lazarycie i niy trza nic bulić, balić ceskigo klepoka abo fyniola. Do czego ci to doszło? A przeca taki teroźniyjszy aptryt to niy zyngruba abo richticzny haźlikowy automat, kery niy spokopi, niy wysucho przeciąć żodnego ôzżolonego, zgorzkniyntygo kōntmana, kery tyż wzdycho nad swojōm dolōm ôżyroka, nad pofyrtanym bez ta gorzoła losym naprańca. To ino piyrwyjsze klozetmutry poradzili ze anielskōm zmiyrnościōm dować pozōr na to, co kożdy napraniec we tyj gorzole fandzoli, mamro. A i ku tymu poniykedy ôberwany knefel przysznajdowali, by jeszcze insze, możno niy fachmany, ale ludzie, kere fyrtali po chałupach wszandy tam, kaj bōł gaz i gazcylery na mince. Fto ô nich dzisiej boczy? Ludzie, i to we starych jeszcze familokach, mieli pociōngniynty gaz, ale kej sie go chciało ôświycić, trza było nojprzodzi wciepnōńć do gazcylera take mesingowe mince. Rōz na miesiōnc przylazowoł chop ze gazownie, wyciōngoł te wszyjske wciepniynte rajn do gazcylera mince, rachowoł i kaloł je nazod kōmornikowi, coby ludzie mogli już zaś bez cołki miesiōnc na tym gazie warzić. Gazcylery na mince to jeszcze pamiyntōm mojij starki Klary na Krojcce we Chorzowie. Kej już blank swinyli tyn gyszeft, za tela niy miarkuja, bo za młodzioka mioł inszego we filipie niźli starcynne gazcylery. Stracili sie te wszyjske chopy, te wszyjske luftinspektory, kere musieli deptać po telu sztokach, po telu chałupach. Możno poszli na pynzyjo abo erby kindygunek i ôstali elwrami. A sprōbuj, chopie, terozki u nos znojś jakosi robota, kej mosz już 40, 50 lot i niy mosz przodnich zymboli. Do usranyj śmierci mogesz za robotōm sznupać. Ha, ha. A chyciliście sie kejsik na tym, iże ôroz wszyjske dni sōm dlo wos blank jednake, iże nic tak po prowdzie sie niy dzieje, ino czowiek mo na puklu corozki wiyncyj lot i przibywo ich corozki gibcij. Ojgyn z Pniokōw.